foto. Halo. Halo. Ya, yang pas dito kwaki. Halo teman-teman, kamu mau bikin pesawat kardus. Bikin pesawat dari Kardus. emang kardusnya ada? Ada. Di mana emang kardusnya? Tuh. Ayo, Ya, kita bikin pesawat dari kardus. yeay. Kita coba dulu ya. Ya. Ini dia. Kita punya 2 kardus. Terus 2 kardusnya ini mau Kemal pakai buat bikin pesawatan. Ya, yang airplane. Yang airplane. Iya. Yuk, bawa pesawatnya. Bawa 1. Awas kena ini. Ya, bawa 1. Tapi punya 1, cuma 1. Yuk. Oke. Ini kardusnya sudah ada 2. Terus kita harus butuh apa? Bukan. Butuh selotip sama gunting. Hanya lain, ini udah ada selotip, gunting sama apa ini namanya? Penggaris. Oke. Udah ada sama cutter. Oh iya, cutter, kita lupa ambil cutter. Kita ambil cutter dulu. Oke. Mari kita bikin pesawatnya. Kita mulai. Karena pertama ya, kita mau pesawat yang tajam banget. Iya. Pertama-tama kita cutter dulu tutupnya. Maksudnya ininya nih. Ininya di cutter dulu kan. Iya. Nanti ininya bisa dibikin buat sayap pesawatnya. Nanti kita lomba main pesawat ya. Namanya juga bikin pesawat ya. Jadi kalau berisik nggak apa-apa. Oh gitu. Emang punya pensil nggak? Ini Kem, mau kita bikin untuk ini nanti di cutter supaya nanti pesawatnya berbentuk. Juga. Nah, nanti ini di cutter Kem, di cutter supaya nanti bentuk pesawatnya bermacam-macam. Cicak dinding. Boleh. Cicak ding ding ding. Diam merayap. Datang seekor nyamuk. Hap. Lalu ditangkap. Yeay. Ini udah dipotong pinggir-pinggirnya. Di pinggirnya. Terus yang tadi kita potong tadi Kem. Nanti kita ini, terus nanti ini kita bikin seperti ini. Baling-balingnya, sayapnya. Baling-balingnya sama sayapnya. Ini apanya? Ya, itu nanti kita bikin baling-baling sama Ini sayapnya. bagiannya apa? Dari sisanya. Jadi jangan dibuang. Jadi kalau dibuang sayang. Harus dibikin sayapnya sama baling-balingnya. Ya. Oke. Oke, sekarang sudah jadi. Sekarang tugas Kemal buat masukin sayapnya sama baling-balingnya ke pesawatnya. Sini, coba di sebelah sini. Duduk sini. Pertama sayapnya dulu kita masukin. Nih. Pertama sayapnya dulu Kemal masukin. Hello, Kemal. Kemal, masukin dulu pesawat. Come on, let's do it. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, and eyes and ears and mouth
Yuhu, pesawat Kemal sudah jadi. Ayo, terbang. Mau pergi kemana sih? Pergi ke bumi. Ini sudah di bumi. Pergi ke luar angkasa. Oh, keluar angkasa pakai pesawat ini. Ya. 6 little airplanes, 7 little 8 little 9 little airplanes, 10 little airplanes. Great job, guys! Now, let's count backwards. 10 little 9 little 8 little airplanes, 7 little 6 little 5 little airplanes, 4 little 3 little 2 little airplanes, 1 little airplane. 1 airplane, 2 airplanes, Warnanya apa aja? 3 airplanes. Ini yang tulis siapa nih yang tulis? 4 airplanes. Bukan Kemal yang tulis. 5 airplanes. Ini yang warnain siapa? 6 airplanes. Bukan Kemal. Yang 7 tempel-tempel Kemal. airplanes. 8 Iya. airplanes. 9 airplanes. 10 airplanes. 1 little 2 little 3 little airplanes. 4 little 5 little 6 little airplanes. 7 little 8 little 9 little airplanes. 10 little airplanes. Backwards. 10 little 9 little 8 little airplanes. 7 little 6 little 5 little airplanes. 4 Mana bisa dia Salim? Gak bisa dia Salim. Ya ampun. Dadah. Dadah kucing. Oh sayang, kucingnya gimana sayang? Ya ampun, ya ampun, ya ampun, ya ampun. Dana jatuh, jatuh, jatuh. Ya Allah. Awas jatuh. Ya sudah. Dadah. Shoulders, knees, Sudah. toes, head, shoulders, knees,